Dokmoka Sildharampur a-ingnam pen rong anat an ingnam a-ingnar kepadam longledetji aphan pura solar powered fans hingdet pen ajak dingklui aphi ingnam a-ingnar Dokmoka Horitaro arong along ajo apor dampaksi don nerkep ahem arit panhok tekang thailo. Western Range Dokmoka keparlo Dokmoka Horitaro arong along kedamtang Paipai niphai 12 arni ajo apor ingnam a-ingnar damsi don nerkep ahem an bangso a-ingnar damsi hem rit pen danglok biri bithung lapen ke-e kesom ahormu penang an panahok tekanglo. Bangso aphuthak Western Range Dokmoka along an alam palesi isi tokjir alo setame pi pajir damlo. Alanglitum pen kehang pon lake ingnam a-ingnar lapuson rong ajo kepavang longledetji aphan nangraikom dunthu nangji pusi than pon. Nelitum Horitaro arong. Mane, four lane atovar nangkaprak amat. Horitaro arong nang nangluchok. Ma adon, don nerkep ahem nangvurlo, hingnu choponlo, hingnu cholo. Lapen anke pu adar atum abangke ahem phalangno tekanglo, puruvung tekanglo. Kopi pilo abangke? Ne hem phalangno lo. Jangphong cholo. Sok ta cholo. Phul phalangno tekang, sok cholo. Hem hai sitame phalangno tekanglo di. Phalangno tekang. Lapen bangso a-ingnar don nerkep ahem arit kapanahok pen puthot lahai ahem kacheselam thuji aphan forest asaikam lapen KAAC atum along kerap kelongji aphan tovar cholang pon. Pinpur me bangso a-ingnar ke Sildharampur a-ingnam anat pensi kevangvang. Bangso ajok Western Range Dokmoka along kedo ACF Rajen Rongpi pen matha parsik ponsi WWF pen chelangsi ingnar kekhangji aphan pura solar power fans hingrang ponlo. Bangso solar power fans kehing patangsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pensi kedamtang Thangthang niphai 24 arni ingpu ponlo. Bangso ajok penang an arni ke ingnam a-ingnar pen kesung kachetong nang setame jokpon pamelo. Bonta lahai a-ingnar puthot kevang thu longlok pen ajok kesung chetong thu nangkoklo. Lasi bangso aphuthak sai kedeng thu kenangsot lang puta penang an atum chethan pon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.